Si Maya Estianti menyanyikan sebuah lagu untuk mengenang penyanyi Glenn Fredly yang meninggal dunia pada Rabu 8 April 2020. Maya yang mengenakan baju berwarna hitam memainkan lagu Malaikat juga tahu milik Dee Lestari dengan pianonya. Kadang kau tak lihat, terkadang malaikat tak bersayap, tak cemerlang, tak rupawan. Namun kasih ini silahkan kau adu. Malaikat juga tahu siapa yang jadi juaranya. Maya Estianti menyanyikan bagian refren lagu Malaikat Juga Tahu tersebut. Dia kemudian mengucapkan bela sungkawa atas meninggalnya Glenn Fredly. Maya juga mendoakan keluarga Glenn agar diberi ketabahan dan kekuatan dalam menghadapi duka ini. I love you Glenn, kata Maya sambil melontarkan kecup jauh. Pada keterangan unggahan itu, Maya menulis bahwa dia menyanyikan lagu itu untuk Glenn Fredly. Ucapan dan nyanyianku untuk Glenn Fredly, lagu yang diciptakan dari Dewi Lestari yang dinyanyikan oleh almarhum Glenn, tulis Maya dalam unggahan di akun Instagramnya. Kata Maya, lagu yang pernah dinyanyikan oleh Glenn itu pernah menemaninya saat merasa sendirian. Pernah menemani aku di saat dulu aku sendiri, malaikat juga tahu siapa yang jadi juaranya. We love you Glenn, sambungnya. Dalam video itu, Maya juga mengucapkan rasa dukanya atas kepergian sang pelantun tembang sedih yang tak berujung itu. Hai, aku Maya Estianti mengucapkan ikut berduka cita atas meninggalnya penyanyi, musisi, komposer terbaik Indonesia Glenn Fredly, ucap Maya. Semoga jiwa beliau diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan keluarga besar yang ditinggalkan mendapat kesabaran, ketabahan, dan kekuatan dalam menghadapi ini semua. I love you Glenn, sambungnya. Fredly menghembuskan nafas terakhirnya di usia 44 tahun karena mengidap penyakit meningitis. Glenn Fredly meninggalkan seorang istri Mutia Ayu dan buah hati mereka yang masih bayi, Dewa Atlana Samayin Latui Hamalu. Itulah.